Molo abhuti. Yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Kuqala, ingaba uyawakhumbula la magama? Phinda emva kwam. Phezu. Ngaphantsi. Ecaleni kwe. Ngasemva. Ngaphambi kwe. Ekunene. Ekhohlo. Ngqo. Ngoku masifunde amanye amagama amatsha. Phinda emva kwam. Nqumla. Jika. Ngaphesheya kwe. Kulungile. Ngoku lelakho ixesha. Ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? A. Uchanucwethe. Kuleyo na ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? C. Uchanucwethe. Phambi kokuba sigqibe, lixesha lebinza losuku. Phinda emva kwam. Jika ekhohlo. Jika ekunene. Hamba ngqo. Nqumla isitalato. Hamba phezulu kweblorho. Uyabona? Kulula. Lixesha lokufunda nokubhala. Ingaba ninazo iincwadi zenu bantwana? Hamba kakuhle abhuti. Nisale kakuhle. Siza kubonana kwixesha elizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.